じゃあ次の質問を行かせていただきます。過去の記憶やターニングポイントとなる思い出が全然思い出せないのですが、タイムリープにおいて、やはりそれは不利なのか、思い出す方法はないのかについて教えていただきたいです。One of the ways that you can remember them is to pay attention to the time in your life where you feel as if you made a very big shift, or when you feel as if you have made a very big change. で、もちろんできますよ。注目していただきたいのは、大きく変わっているというふうに、感じることですね。タイムシフトしているっていうことを感じるっていうことですね。You may find that for some time you had been focusing on a particular direction in life, maybe in your studies or in your career or in your relationships. で、勉強とか人間関係とか、あとは、お仕事ですね。そういう部分において、And you may find that at a certain point, you change directions, you shift that trajectory, you get off of that particular train in exchange for another path, another direction. そういう部分において、どこかのポイントで、変化を、感じる、変化を、の方向を変えていくっていうことができますよ。And at a moment where you made the transition from one path to another, from one trajectory to another, that represents usually the moment of the timeline shift, the time leap. で、そういう過去のある時点において変えたり、大きくシフトしたりするっていうその動きが、タイムリープということにつながっていきます。Because remember, when you make a change like that, when you make a time leap or a timeline shift, your reality and your way of life and the experiences that you have will greatly change. So you can usually identify those changes and those particular instances of timeline shifts because they're not subtle. They really reorganize how you're exploring and relating to life and the type of life you're living. Some people, when they change timelines, they will change in their relationships, they will change in their careers, they will change in where they're living. It can really reorganize how the reality manifests and unfolds. で、過去のある時点を、少しでも変化していくと、それに応じて現在っていうものが変わっていきますよね。で、人間関係においてや仕事の面において、あるいは、そのお勉強している時などの、そういうものが少しずつ変わっていくわけです。In relationship to your energetic frequency, the more flexible you are energetically, the more fluid you are energetically, the more autonomy you have in relationship to control over your energetic state, all of this will determine how you could say aligned with your fundamental nature you are. あなたの本質においてですね、すべてのことが決まっていくんですけれども、あなたの本質がベースになって、すべてのことが決まっていく。で、その、周りにあるエネルギーが、その本質に、肉付けしていくように変わっていくってことですね。And you will find that when you are aligned with your true nature, when you are more fluid and more flexible in your state of consciousness and energy, you will more easily be able to timeline hop because you'll be more capable of matching the frequency of desired timelines. In order to do that, you have to change yourself. You have to change your energy because right now you're synchronized to your current timeline, energetically speaking. To experience another, you have to readjust your energy so you vibrate in resonance with the frequency of the desired reality.
で、あなたの潜在意識やエネルギーを変えていくことで望む世界に変わっていくわけですから、で、今のこの現在において、そこを変えていくことによって、周波数を変えていくことによって、それに応じた、世界が、目の前に現れてくるっていうことですよね。The more fixed you are in your patterns, in your ways, the more resistant you are to change. Usually, the more fixed you will be in relationship to the timeline that you're exploring. で、あなたの、今のその、周波数というものをより、固定ができるようになっていくと、それに応じて、それに応じた、世界が、うまく固定されていくわけです。All right. Does that make sense? Of ありが course, とうご you're ざい very ま welcome. す。